Punya usaha tapi sering ketipu dan juga transaksinya lama, nah mending pakai aja mesin penghitung uang ini. Karena apa? Karena mesin ini tuh bisa membantu banget buat kalian agar bisa bertransaksi dan menghitung uang dengan cara cepat dan juga terhindari peredaran uang palsu yang sekarang itu lagi marak-maraknya. Jadi kalian mau menghitung uang puluhan hingga ratusan juta itu gampang banget pakai mesin ini. Karena mesin ini tuh bisa menghitung uang 1000 lembar hanya dalam waktu 1 menit aja. Mesin ini udah dilengkapi dengan fitur MC dan UV, bisa begitu berkelompok, bisa untuk emisi lama dan baru, dan juga bisa untuk uang asing. Harganya terjangkau ya, kalau lagi promo nggak nyampe 1.200.000, tapi di Scammer harga bisa berubah sewaktu-waktu. Nah, yang pengen dapat harga promo langsung cek aja di bawah aku.